Naitan ka? Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naitan ka? Naimbag na orasyo amin, papagayam. Agyaman kami iti ayatyo amang tartarabay karagiti drama mi dito'y channel tayo, Jor Drama Tips TV. Kat ita, adoy ti pakasaritaan arapaulwan. All-time Bartek. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Rumwar ka manan, pilo anak. Ing ka man agsursuran. Kanaw yan ti baro na nang. Alangan mo it ngagpupukak akasla Maria Clara. Wano kasla manok anakoturan. Pagaliwak sayak mo na. Palagdaam kumadayta atot ti kusina, Barok. Ilangan manong. Amom nga da trabaho na. Nitatangan Ay unay daytan kaka. Nungay ikan ka iti inumom nga arak. Alisto ka siguraw. Ay, nasa uyo na nang. Munti nga rin nang. Ay unay daytan kaka. Nakaban na kutatan ni Tiara, ilaw. Sika natin siya. Parang umumon at namalpas. Muli magkaman ka. Iyawat mo man kindi ti pulutan tapno sana kang mabartag. O nanaytaan kaka. Iyawat mo tarak. Nadayong mat nga milo kanya. Kung palak man ti ko nam nga arab ka. Muntoy ta arab abag. O nanaytaan kaka. Naman na. Apet-apet-apet na. Nabartag ka man ng pilaw. Kastalatan ti akong mo'y tibiyag. All-time bartag. Ayunay daytan kaka. Nagsalat tamang gidi na lang. Ipatukar mo man di ginantak na daka mo tuloy na. Di nakman pagbabartakan. Ang salakan ngagmalmalum no kayat maog tado pa'y taramidag. Jaski ka. Kaka. Napanan ni Artek. Awan mo tandita sofa. Nakaidala itay ta nabarte kasi mangpet. Namaumawan manin Napan ka di nagdigos? Ta namaumawan mo tan ako lang. Napan nagdigos iti arak. Manan. Iso trabaho na. Ay makauma day tao. Inton kwa narunutan ti bagis na kadabarana. Isunto mutin ati panagnakam na. Rakasta ti tao. Sa laag nakam no matmatayan. Ayunay daytan kaka. Nakamot niti sirok ti mangga pilaw. May ngamin niti apusto. Agbangin ka wano guray kay ti mainom. Olob na baba. All-time artek ka mo talaga niya. Nasasayat langan ti all-time artek kung ti all-time tulisan. Ay, unay daytan kaka. Pasit ka nga rin tumboy. Mangtid ka iti gatang ko. Sikat yan na trabaho no, di sikat ti kumatag. Maglain ka mo tang pino. Nawan trabaho, di kagbisyo. Ay, unay daytan kaka. Nabarte ka manan, pilaw. Ay, salat ang mga gidi na lang. Ayan ka na ka man. Di na ka man, di ka man nakasabagtik. Panawan ka man lang. Just kay ka. Ewan na kita tao. Hospital kaya amin ano, kasta ti ka seryoso yaw. Seriously speaking kaya amin. Kaya wala. Kapiyak mga gidi. Sakto maturo ka. Naitan. Bigatan, pilaw. Nausawan ka. Ninanang mo, nabarte ka kaya. Kasta unay ti bartek mo di rabi
Ay anak ko aya kastamlatan. Kasano ka nga'y ang makaasawa no artek kamat. Pampanaganan da ka lang arudan iti all-time bartek. Tawan laki na bartek ka. Apal talaga dyan, nanang. Si kakot ti apalandan. Tinasayaat nga aramid ti apalanda. Saan kat abisyo amang iruruman. Oh, kano pa'y mata nerurumanak kapiti arak. Awan na itananang. Nananay pa naman nga rudan nga'y. Inak makibungar Ay ina aya. Awan lat ammumon nga ramidan. Nagado ti mabalin mo nga ramidan dito balay. Kas kuma iti mangurnos kadagita pagsungrod. Wano agbalseg iti dadakila kayo dita. Apay ayang amin na kita pagsungrod kat adamat LPG dita. No, may busti karga ti LPG. Adamat kusinilya. Ang kayo pailaan. Panagsakbay laeng day tapilaw. Kas pangarigan ta maibusan ti stak. Kat ada maisublat dita akayaw. Negative kayo nanang. Si kaati negative. Tawan umno ang mapampanunot mo. Pasiglatan nga arak. Agbasa ka man, iti may papanti arak. Dagiti maitid na kang kabasaam. Ay, ati maitid na kanyak nanang. Isa da kayong timang basa. Ta istoryan yun ton kanyak. Kanay, tada papanak. Nakon. Awan da tiyo tao. Salag na ka, minton maunat. Just kay. Unay daytan kaka. Makauma na ya tao. Di ka dipilaw, tidakda ka matam, lakay. Wain, nalamsak man ni tayan da Martin. Martin ko nam. Kano saranmusong mo day di tao. Inuman nga roden, Saan tansa na pakpakanan na di tao. Saan mo nga ilakam tungkal ang luto ka? May am nga isot ang lutaw iti kanina. Kan saan tamitay nga gatang iti bagas. May am ta agbiro iti isaang na. Kayo na'y daytan kaka. Maruwaman ti salit dita at tao. Bisinan taman. Wano saan panawan dakit dain. Ay unay daytan kaka. Taran. Ang pigil ba? Anya, pipikal la sasawam dita. Ang pigil Ay, ang pipikal man tadila mo, unta nabartek ka manan. Inton kwan nang urut ka, nuray kita Nanaw, mangiruruman kayo man. Sika, ti mangiruruman iti bagay. Ala, aguma ka? Dumteng to ti panawan, aday tabagim amis mo, ti mang singir, itar aramidem. Ti panangabusom di tabagay amis mo. Mother dear me. You know, mother, I love myself. So, parpagsakit, mabanti ara. Makaabagbagaan, awan deng-denggem, mabanogak. Masas dawa nga. Banugan niya ti bagiw, ti kasasaw. Itong kung ipabasol niyo kanyak. Mother, hindi kayo ngamin sumanao at mo saan kaya mabanaw ka? Ay unay daytan kaka. Awan niya. Saan mo ama kasarita itilimpyaw no nabartag? Kasaritam tao nintong nausawan. Ayawan lat ganas kun lakay. Mabanogak asumanao. Iso nga raw na jak matan pagtimtim kanta na banogak matay. Kat, kastalat tangarudan. Saan ba't kadiakas ka ni Badol? Ano mabartag kat agipirak sa aglaaw-laaw? Isa, kumay kayab na iti kabalay na tunggal mabartag. Apay ngamin aya, day tanga arak. Aglako dan tumag iti kaasta. Aday ti tao daytan no gumatang. Ano may tinanakam agumatang iti arak ngam saan dang agbartag. E dinto tanipilo nga anak takit pagbalinin na mutin adanom kendigo ti arak agatangan na. Ay, diya kamaw iti day diya tao. Panawan taan tap nagnakam.
Unay daytan. Mother and father, where are you? Apa lagi dito? Wanda. Napanda siguro nag-date. Salbag. Sabi, awan nalutaw. Just gay. Bakla din natin na-adok tinagpulutan nila. At kapiyak malagay. Manapudot na daw. Salbag. Madamdama akong gitadang. Maturog akidlain. Mapanan na itin mata. Oranitan. Sana silang pagtananan ng tatanga. Naglukaw. Sapay naibos ti LPG. Masadutak mo't ang mga ron iti kayaw. Ta nagbayag nga aronan. Just kay. Nakmala makitapi kung makikaanan ka na Berto. Mundo e Jenny Ramon. Ngay, adda kamit gayam dito'y pilo. Itayak pa dito yung mga uray ka ni kabagis mo Berto. Napanan na. Napan ka din nakisyat. Saan? Tasaanan ngagsasyat ni Manong. Napan nagbirok iti makan na mutten Awan mutten ti makan na. Awan nga ruden, tanapan nagbakasyon dananang ije Cagayan. Awan mo nga rud timbati da, para kin ni kabagis ko. Ay, pada kami nga ruden na. Timanaw mo't dananang kantatang. Di da pa imbagan o sa dino tinapananda. Ay, imbagla kanyak tada nila kay ko. Ni Manong ngay. Kapilitan ngagtrabaho Kan dananang kantatang, nagpakadadamot kitdi, kini Manong. Kasano nga rodan? Pinanawandak mo ito, nagitidadakil ka. Ay kat, agsalukag kamutan. Ha? Wan pilo, agsalukag ti tao itan. Iso nga rod ani Manong ka na pa nagbirok iti trabaho na. Magnanti bisin, agkirausan ti bukset, no saan nga gasintar ti tao. Ha? Masursurunak to pa yan. Oray ni Manong, masursurun mo tan, iti kinawan trabaho na kan makan na. Ha? Pasig tisumbat mon. Manglukluko kan samot tan pilo. Ha? Kasi lang kami, jak kawalan lang kita ibagbagam. Addakin ka daytan no kayat mo ti agbyag, wano saanan. Ang umno ni Manong ko, kaya napay mo ti agbyag, isungarod ako anapan nagsapol iti panggedanan. Unay daytan kaka. Ay, mabalin na makipagnagadak pa na dito'y balayaw. Ha? Anya? Awan gamin amin na iti balay. Naikisap. Talagang bisina ko. Kat, kaya't maasawan. Ni Manong ka, unti mang biyagkan ka. Isunti mang suportakan ka. Saan may? Hanggang ko Ay, awan. Agpada kayo laeng nga awan kanunan. Iso, nga agpada kayo kumaamang good. Kas jay laeng dayta. Agparparikot lang nga rodon iti makan na. Tasandang imbat yan. Mainayon ka pa'y. Ay, madimutan dayta. Unay daytan kaka. Talaga agkirausan ti tiyan ko. Napgisin. Agkapsotak pa yan. Malaman. Awan pa'y mat ni Berto agayam ko. Saan sabat nga agawi din. Saan na pa'y nga amo ngay mayak man ang diti balay da. Ay. Da ka pilaw. Ay. No makanti kagaram. Awan may pakan ko ka. Ha? Una daytan ka. Makipang panganak to pa yan kani kapahagis ko nga anali. So, pasensya kan. Diretsahan ka na talaga tani.
Mabambanong akmat namang manggad. Tapno dalaan kanan. Ita adda kamanan. Ang kakapsotak pa rin. Tulungan nakman. Tenton makapigsaak. Ikaray nagtrabaho akmatan iti oreal niya. Ang dalaki di pagbiag ka. Imbag, nakamiris ka. Naladawan ti amin. Saan bertaw? Saan pa yan naladaw ti amin? Isa pangasim ta pakanan na. Bayadak to amin na makan ko. Una daytan kaka. Kapag-porsito lang matimat-mat ganak tabasit suldaw. Anong saklang kaysa awan. Narigat ngaminan tiyag bisain. Jakpay kayat ti maungkal. Una daytan kaka. Makalawas kung diti balay pilaw. Kinig sa akmatan bertaw. Isa tulungan nakman ngagsapol iti panggadan. Sige. Isarag kay ti pagtabtrabahwak. Ket pagyaman ak iti gagat mo at tumultulong kanyak diti balay may. Rambang lang at tumulong ak nagdalaws kada ginaw kung nagluto. Tani, makipang panganak at ngarutking ka. Basta talaga ti biyag. Tinulong. Sige, isarag kay ti trabaho. Break time tayo, Bertaw. Hoy, mangan tayo pa eh. Naginana tayo. Kalpasan na, trabaho mo rin. Oh, yangay. Manusam kandimat lang, ti trabaho. Manusak ata, dakil mo ti sweldo. Imbaglakid din ata, naisirreknak iti construction na pagpapaayam. Mayat ti sweldo. Imbaglakid din ata, naisirreknak iti construction na pagpapaayam. Mayat ti sweldo. Kunam, idi apasit. Kastya lang, ti kunakitiya. Dapno mapilitan kang agtrabaho. Maawatan ka matkidiya. Ket agyaman naklatakin ka, Bertaw. Ano, awan ka nagkamangak. Amangan no, nataya ko na itibisin. Unaydaytan ka ka. Damag ko, nanakaman ni Pilo nga anak sa bakay. Di kad nasayaat. Naimbag mo't naikat na, di kinaartot na. Nanakam ka na sa mabalintan ti agaway. Ket no ulitin naman ang tagbalin nga all-time bartag, palawan tamanan di tanton pulos ang putan. Nala, agawid taninton bigat lakay. Tanagbaliw mo gaya mo ti anak ta. O naidaytan. Agyaman kami anak naawatam ti inaramid may. Yaman kami pilaw, saan na kami aginura, anak kao. Amoy matatang, nanan, sa anak naman ang gugura. Kan adarason nyo nang aramid iti dayjay. Ket isumati nang suro kanyak, tapno balina ko na nasalukag. Nasaya at unay anak. Ay ket gaputa nagbaliw kan. Igatangan na kay tinuang akatulungam iti talaon. Saan laaday ta? Ni ikit mo abak nang, ni antem alita, regalwan na kapay kanu iti traktor. Kas sa apresasyon na iti panagbalbaliw mo, ta nadamag namat. Ano sa maon, ta kukwamot lang ti daga at talunam. Tawid mo kada kami na jay. Pag-celebrar tayo mo't karoon na, ti na jay sa sangpatyaw. Sige, agsasyat tayo Mabalin na tatatang. Ngam saan ko na subyang ti arak? Saan akong nga all-time bartag? No di ket all-time good boy. Wow. Saya at Unay-daytan kaka. Nagsaya at launay, no disnudo tayo nga agbalbalew. Kaday tati mangitunda kada tayo itinasaya at amasakbayan. Nang runa nubuyugan itinasaya at nga aramid ken panggedeng. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan arapaulwan. All-time bartek. Lito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.